Kámo, oni povolili svat, ja povolám môj svat, čakaj. No, Počul som dobre? čo si počul dobre? Tu povoláva svat. Čo? Čo je? Pozri na to. Jau, jau. Nenapísaná akapela, chudák a Didi Bela. Je co leci ako strela, červená je piča stena. Škodná vo vodě mrná, kurva sedí za zla krema. Za to, co jsi napsal do toho posraného lokálčetu a už jsme zase někde jinde. Pohodička. Takže Jo, frakcia na na jednu ňo mala dôvody, preto ma ceka, hej? Byly tam důvody, proto by dostal to CK. Aha, dobre. Vidíme vás, pripravte sa. Zabrnkám jej na piču a zabrnkám na gondole a rozjebal som displej na mojej novej Motorola a nepoznám moc zákony a nepoznám protokole a odjebal som remeň a niečo mi píska v motore a nemôžem to fúkať nosem, takto žerem lyžicu ja 2 dní v kúce slopem a nikedy nemám opicu a necihajú tempo, pod jazyk kapem škoricu a oblizujem vemeno, odzadu jebem donicu ja najkrát, že sa uspieva moja tvár hneď na krabicu a elegantné chute máme, skôr dá volám prasnicu. Dominátor ide ďalej, chápeš to? Ja som ťahal 12, jeb na to. Ale za vlasy teda. Ty seš čurák, nechutný. Dobre som. Tak má byť všetko, Fabo. To nie je rúžový! Farebné! Sa utopím. Nie. Ja. Tu idem zaspať. Kokot kometa tu nade mňou letí, ja to jebem. Ezequiel! Piči, ty máš také meno, ty kokot, je toto, ty také mená vymýšľa. Ty kokot, od Kolumbusa, po Galardiosa, po Geolisa, Ezequielos, za chvíľu budeš to ty kokot, ponožko žrať. Čo je? Čo je, ťa vidím? Do piče! Tvoje meno kurva do piči. Hovor! Luka. Normálne do piče! Normálne meno! Ne Lukáš! Skúšaj, ty kokot. Výstup, ty kokot. Čo ti jebe?